muchungo. Next ani hwnkhe Ignis, Arena ni hwnkha hwnkhe Celerio bai Espresso ban wng thangkha. Tei gari phailiya, norok a gari no tei ta paibai sidi, norok paikha hwnkhe 25 ni model rok se manano, ar tei plus norok paiphano next servicing khainai ba parts rok nangkha khe norok parts rok manwi manglak. Norokno sana muchungo norok Celerio, Ignis tei Espresso gari ban wngwi thangkha, tei purchase ta khaisidi. Aboni bade another gari norok purchase khaidi, Arena ni Alto K10 no norok purchase khaimano, mileage belai kheno kaham rwo. Abo tangwi bondo wng thangsa? Abo gari mane amswk, romdi, suppose romdi ang abo bwswk kaham saimaya, jui saimani, saimamani mane Espresso wngkha hwnkhe kisa gari bo chikon, tei plus amswk demanded gari wngya. Sobse wngkha hwnkhe WagonR rok, hwnkhe nini plus Eeco rok, K10 rok, omorok bisi paijago. Ang amswk kaham khe saimaya je tamni ban wngkha. Hwnkhe second hand phano sa paima chaliya ta na? Second hand to paimano, but kwtalo hwnkha hwnkhe ta. Parts manliya hwnkhe ba? Gari se ban wng thangkha hwnkhe parts rok bai khe sokpainai ba na. Je gari showroom o sokpaio hwnkhe bini logi logi aboni parts accessories rok bo sokpaio. Hwnkhe je gari se sokpailiya hwnkhe parts bai khe sokpaisinai. Hwnkhe abono jotono no mana khaina muchungo ta, ta paidi, mane bui bai phano ta thokijak di. Gari kwcham rok ta phaljak di. Omo hai bagwi sana muchungo ta. Zero down payment bai no twlangwi mannai Maruti Suzuki ni tei Maruti Nexa ni norok gari, jara jara salary holder, salary kaham tei plus CIBIL kaham rok, borok no ang kok rio, norok zero down payment no nogo twlangwi thangmanai gari. Bwswk beton no nangnai? Beton minimum 50 ni upor hwnkhe no paikha. 50 ni upor hwnkhe se zero down payment manai? 50 ni upor hwnkha hwnkhe. Je chakri khainai rok 50,000 ni salary saka tongnai rok, borok khe zero down payment bai no je kunu gari, Maruti Suzuki ni gari, all variant, norok wngkha rang khoksa rok yaui no twlang thang mannai. Amswk chakri ni power na. Government job power phunukha na mole. Government power. Tamo khe ang omo hai khe kwbangma, prai 10 jona no ang omo hai khe rohorkha. Borokni, jodi no norok naina muchung kha khe ani Sally Daily Vlog o habwi naidi, zero down payment no rwo, 10 jona haino rwkha ang omtwi khe. Chakri sara rok hwnkha khe omo mar wngkha belai, omo government job power belai mar wngkha. Chakri kwrwi rokno bo, bongno bo. Chakri gwnang rokno abo kobor chabai te bui na. Chakri. Khajang tei buksong haino hai tabuk ang Pallavi Motors o phai sokphaiyokha, tini hinkhe nongno ang details khe gari kaisa kaisa phunuk phunugwi nai details khe sai khwna rwnai o jagani khoroksa bukhuk Sally Debbarma bai RM. O Victoris gari ni pura full details, engine, thok, pura all tam tong, pura future sai khwna rwdo. Jotono no hambai, video nai tongma bagwi. Omo hwnkha hwnkhe Arena o kwtal gari join khaimani Victoris, hwnkha hwnkhe agi phuru Maruti Suzuki Arena o noita variant tongmani, tabuk khe 10ta wngkha. Hwnkha hwnkhe dara bo saka Victoris hinwi he da. Nwng bo sai man thangkha Victoris gari hinwi na obo. Khe omo hwnkha hwnkhe SUV, agi phuru khe SUV Brezza simi tongmani, tabuk khe Victoris bo phaikha. Hwnkha hwnkhe omo hwnkhe Victoris ZXi CNG. Hwnkha hwnkhe phaidi norokno ang omoni motamuti engine CC rok sai khwna rwano. Baksa baksa borok kwbangma no ano comment bo khai swngo, ani channel o bo swngo. Ang nini ro bo nugo, kwbangma borok salesman rokno swngo je garini je engine CC rok saya hinwi ta. Hwnkha hwnkhe amorok sai rwano, Victoris omo ZXi CNG, puila no hwnkha bini engine CC hwnkhe 1462 CC. Hwnkha hwnkhe tei plus hwnkha hwnkhe CNG plus petrol gari bo tongo, petrol gari simi bo tongo obo. Norok je hamjakmani abono twlangwi mano ta. Ar tei kaisa hwnkha hwnkhe bini je ground clearance hwnkha hwnkhe 210. Chukmani. Aboni pore tongo bini tire size, tire inch hwnkha hwnkhe 17 inch manwi mannai. 17 inchi. 17 inchi manwi mannai. Ar aboni pore tongo hwnkha hwnkhe bini mileage. Kwbangma borok to swngo CNG bai per kg bwswk man, petrol bai per kg bwswk man hwnkha hwnkhe CNG bai hwnkhe norok per kg obo 27 mileage mannai. Hwnkhe petrol bai khe 21 manwi mannai ta bini mileage. Dam hwnkhe bwswk? Omo tamni khe omo petrol ni? Omo khe ZXi petrol do. Ar bini naked price hwnkha hwnkhe norok 13,56,844 taka kheno obo manwi mannai. On road hwnkha hwnkhe pura complete kagoj potro soho hwnkhe? Kagoj potro soho complete hwnkhe ZXi petrol hwnkhe 16 lakh thango, pura kagoj potro complete. Mane ah jaga o nwng seat cover, matting, door visor, steering cover, pura complete, number plate charge soho, temporary soho pura complete 16 lakh kheno obo twlangwi thangmani on road do. Ar oro erong khe features kaham kaham tongo, back camera rok joto tongo, alloy wheel rok joto manwi thangbaio. Ar bini jodi no CNG variant nana thangkha hinkhe CNG model ni naked price hwnkha hinkhe bo 14,56,844 taka khe manwi mannai. Ar bini on road hwnkha hinkhe 17 lakh ta do, 1 lakh hai difference tongo ta petrol bai CNG. Ar bini minimum lowest down payment hwnkha hinkhe norok jodi no jara CIBIL kaham ba jara salary holder rok hwnkha hinkhe borok minimum lowest 1.5 lakh, 2 lakh kheno twlangwi thangwi mannai. Ar jodi no businessman rok hwnkhe to borok 3 lakh rok ma rwsinai ta. 3 lakh rok ri twlangkha hinkhe bwswk rok EMI kwlaino? 3 lakh rok rwkha hwnkha hinkhe jodi no salary holder rok hwnkha hinkhe ba maso 18,000 no kwlaiyano. 18? Taima khe boni gari ni on road se norok khwnai nai di 17,000. Business khainai rok hwnkhe bwswk rok kwlaino? Business khainai rok hwnkha khe bongni 20 ni upor thangsinai, romdi suppose 21,000 rok ta. 2 lakh rok rina khangkhe? 2 lakh rok rina khangkhe. 1 lakh rok rina khe? 1 lakh rok rina khangkhe to 25 rok thangsinai. 25,000 ma sonai maso. Ayang bo ta naidi nwng sobse mane o gari no bui tam sanai Tripura o prai 10 ta rok hai se thangkho. Amswk khe gari mane obono hai joto borok naimaya. Hwnkhe nwng namani khe tamo se wngkhamo, omono solma haini bwle nwngbo, bo khe oroni khlaikha, oroni rang baino, oroni income baino paikha na? Onek income khaikha na oro? Amo joto. Koi bosor oro khaikha nwng? Ang oro 3 bosor wngkha. Amo joto je nini video rokbo nai tongna, ba ani YouTube ni viewers rokbo tongo, joto chini Tiprasa rokni hamjakma se abo. Bongni support bai oro ang. Tam gari nakhamo nwng? Brezza ZX. Iko obo hai na? Obo hai de nwng nakhamo? O gari no SUV na abo, abo khe Brezza ZXi CNG do, omo hwnkha khe dara VXi CNG. Bini features simi pher lai. Obo khe, obo CNG da hwmo? Omo CNG no VXi. Nwng nam bo CNG? Omo dam bwswk tong? Omoni, omo khe to VXi CNG ni hwnkha khe norok kagoj potro so complete 12.5 kheno manwi mano do. Omo VXi da? VXi CNG. Nwng namani khe? 13.5 lakh. On road. Abo tam, abo VXi da wngkha mo? ZXi CNG. Ah jaga o sunroof rok mano, hwnkha hwnkhe back camera rok mano, alloy wheel rok jotono mano. Abo full cash rwi da pai nwng? Full cash ta pai manglak, aswk oro rang mana sa, ordek rok rwi no paio ta. Nwng khe maso bwswk maso? Amo ang da, ani mane maso kom no, 10,000 ni kom no. 10,000 da. Dako, omon sai khna rwgadi, om paina thang ang khe. Ang bo mane omon future pora sai khna rwgadi. Nono tini ring homani karon hwnkha hwnkhe GST komimani pore gari ni price komi no ang bo nao. Aboni bagwi no jara nana hinwi uansukwi tongnai rok bo na phaitwng, gari ni price to bari phina naikha ba Choitro mas ni swkang no bari thakadwng. Aboni swkang bariya sini norok bo na phaidi hinwi se norok no bo sana bagwi, dara no bo tini sahoka phaidi hinwi nai. Wa Victoris ni khobor khe sai khna rwmai details sama hai. O Brezza ni bo pura sai khna rwla da. Bwswk chuk, bwswk tyre tor, engine tamo, mileage bwswk rw podre pod. Same omo hwnkha hwnkhe Brezza bini bo haino CC hwnkhe 1462 CC do. Hwnkha hwnkhe bini chaka tyre chukmani hwnkha hwnkhe 16 inch. Ar bini 16 inchi. 16 inchi. Bini ground clearance hwnkha hwnkhe 198 do. Chukmani? 198. Ar mileage hwnkha hwnkhe petrol bai khe obo 17-18 se rwo do. Kintu ba nokno Google logo phunukgano 19-20 hinwi nai, but reality asol kubui o hwnkha hwnkhe 17 no rwo, jate kubui kok nokno sai khna rwo ang. Ar CNG bai hwnkhe norok obo 26 rok khai manwi mano ta. 26 kilometer. Omo khe 12.5 lakh thango, Brezza VXi CNG khe 12.5 lakh. Ar omoni sobse lowest, kagoj potro soho. Sobse lowest tongo oboni LXi petrol tongo do, amo hwnkhe 8,25,844 taka khe norok naked price manwi mannai, on road hwnkha khe 9.5 lakh kheno norok nogo twlangwi thangmani petrol model omoni LXi CNG. Abo tinta variant tongna wngkha omte Brezza ni bisingo? Charta tongo. Charta tongo. LXi. LXi. VXi, ZXi, ZXi Plus. Smart. Nini mokhe ZXi Plus da? Ani abo ZXi. ZXi Plus hwnkha khe to petrol se, hwnkhe ang to CNG bo nango, petrol bo nango, hwnkhe ba ang ZXi nakha ta. Mane CNG ni top model. Hwnkhe omo to paikha. Tak tei bomo gari phunukna muchungkho. Tei kaisa tongo, omo hwnkha hwnkhe new generation 4 Swift. Agini Swift no to joto borok no sini baio he da, but tabuk kwtal generation phaimani baksa baksa borok ano sai se tongkho, Swift tabukni bahai phunuk di hinwi. Omo kwtal da na? Generation 4 se obo kwtal phaimani do, thanai bosor no launch wngo kwtal. Hwnkha hwnkhe generation 4 phaima jaga o tei kaisa hwnkha hwnkhe six airbag phaikha all variants, mane LXI thung, ZXI thung, VXI thung, ZXI plus thung, all variants six. Omo khe tamo ZXI ta, VXI ta? ZXI CNG. ZXI CNG. ZXI CNG, top model ni CNG. Omo same Brezza hai, je o nwng ano no hwn sama hai, CNG bisingo top model gari obono. Tei highest top model kwrwi CNG bisingo obono. Bini price hwnkha hwnkhe norok kagoj potro soho complete 9.5 lakh kheno norok nogo twlangwi thangmani. Naked price hwnkha hwnkhe bini 7,44,852 taka. Yang tiksa phaigini. Bwswk down payment rinai mano omo khe? Swift hwnkha hwnkhe to nok bisi nangya, 1 lakh kheno manwi mannai. Hwnkhe EMI rok hwnkhe? Ang bo businessman rok si. Ar jara salary holder rok hwnkha hwnkhe to borok to je showroom khorcho romdi 30-40 hajar hai thango, amoroi nogo twlangwi thangwi mannai showroom khorcho. Jara salary holder rok. Amo ang niji khud kok rio norokno. Jara jara norok job khai tongnai rok, norok o video nai tongkha hwnkhe norok o gari no norok 30-40 hajar rwi no twlangwi mannai. Ang niji kok rio norokno, ang ani video ni bisingtwi live khe bo norokno phunugwi mano je 30-40 hajar bai rwi mano hwnwi nai. Zero down payment hai kwlaio, mane je nini ex showroom insurance RTO nono loan rwnai finance rok, ar tei bad baki nini je showroom khorcho phaimani, extended warranty rok phaimani, je accessories rok phaimani, number plate charge rok phaimani, aborok simi showroom khorcho simi norok down payment 30-40 hajar rinai, nogo twlangwi thangmani. A jaga o 30-40 hajar phaima jaga o ang ani torop tei 10 hajar discount rwi rwnai, tei norok 30,000 no kheno nogo twlang thangmano si. Down payment 1.5 lakh rwna khai tisi pai da. Down payment 1.5 lakh rwna kha bwswk kwlainai EMI ta? Amo nwng bo finance ni swngna muchung kha dara? Mo mane nwng bank finance ni da swng na private finance ni da swng ano? Private finance bai bwswk, bank finance bai bwswk? Jodi no private finance nakha hwnkha hwnkhe 1.5 lakh rikha hwnkha hwnkhe omo bini monthly EMI 13,000 kwlainai. Ar jodi no bank finance nakha hwnkha hwnkhe 1.5 lakh rinai, monthly EMI 10,000 kwlainai. Bank finance hwnkha hwnkhe to prai je bebsa khai tongnai rok manglak bwle na? Mane bank finance bo jara bebsa khainai rok bo mano, o je nini trade license nango ta. Do, hwnkhe jara salary holder rok, mane government job rok hwnkhe to borok ta aram se bank finance nai mano. Ar tei kaisa hwnkha hwnkhe jara tam sanai o je license gwnang rok, dukan license gwnang ba jekunu kaisa business license gwnang rok khe borok industrial bank o twlangwi thang mano. Interest kom khe. Thik ase. Omo tei tam sajani tongkho, omo tei? Abono thasingo chwng Victoris ZXI petrol naimani, omo hwnkha hwnkhe VXI CNG, CNG plus petrol gari do. Hwnkha hwnkhe omoni hwnkha hwnkhe norok alloy wheel rok man glak, oro khe norok wheel cap free mannai, company fitted wheel, mane free back camera bo tongo. Brezza o hwnkhe kintu VXI CNG o norok back camera maya, but Victoris o hwnkha hwnkhe norok VXI o no back camera manwi thango, bwskango armrest rok joto manwi thango. Ar bini same CC hwnkha hwnkhe 1462 CC, ground clearance to same no, 210. Hwnkhe aboni pore bini mileage to ang sai rwkha thasingo, hai diba, 21 bai 27 hinwi nai. Ar bini VXI CNG ni naked price hwnkha hwnkhe norok 12,79,844 khe norok manwi mannai. Ar bini on road hwnkhe kagoj potro soho complete pura seat cover, matting, door visor, hwnkhe nini door bit, steering cover soho norok 15 lakh khe abo norok nogo twlangwi thang manai do. 15 lakh? 15 lakh thango. Jeta kubui kok amono sai tongo. Hwnkhe oboni down payment rok bwswk lowest rinai man? Lowest down payment hwnkha hwnkhe to omo to minimum 1.5 lakh. Bwswk kwlai naisa ingo sujaknai khe? Sujaknai hwnkha hwnkhe VXI CNG ba 17 rok thangsinai ta. 17,000? 17 rok thangnai. Maso 17,000 rok rwi mankha hwnkhe omo twlang mano na? But businessman rokni bagwi bo mane sao, but borok kha ta twi thung, but jara government employee rok kwrwi ja dara, bongni bagwi hwnkha hwnkhe ang kok rwi mano je thanai ani vlog o bo sakha ang zero down payment Brezza rwnai hinwi. Zero down payment rwi mano, sudu o nini showroom khorcho je phaimani, jeta ang samani 30-40 hajar hinwi, omo bai no norok gari twlangwi thangwi mano. Omo ang pura norokno live khe bo phunugwi rohorwi mano, je omswk rohorwi mano, kuno chala kok saya do. Tei tem phunukna tongkho. Omo sa sabai kha? Mane Victoris o ang norokno kaisa unique phunukna muchungo, norok nai tongdi do, bathari. Hwnkhe Victoris o CNG o kaham rwmani hwnkha hwnkhe unique rwmani tamo phunukgano phaidi. Yang phaidi phunukgano. Omo khe to wheel cap free manmani do. Ar tei kaisa hwnkhe tongo, wait. Omo wheel cap oro tei kaisa tongo. Yang naharwi naidi. Omo hwnkha hwnkhe je gas ni je cylinder kwrwi da, omo hwnkha hwnkhe pura coverage khai tonwi rijak, mane pura full safety ni bagwi. Oino gari o omo hai khe rijak kwrwi, romni suppose Brezza o no omtwi hai khe cylinder no mane coverage khai toniya do. Hwnkhe Victoris o hwnkhe kwtal omtwi khe ri rwkha safety khe, ar yang saka o bini boot space bwswk tor naidi CNG o no. Oino gari o khe CNG plus petrol o omo hai khe boot space manwi maya do, but Victoris o khe omtwi khe boot space kotor khe ri rwkha, pura CNG ni je gas cylinder pura coverage khaijak. Omono unique Brezza ni sobse mane safety bo gwnang, hwnkha hwnkhe boot space bo norok pura picnic rok thangkha hwnkhe ba family kunu jaga thangkha hwnkhe. Oh, dai. Omo ta unique Victoris ni CNG plus petrol ni. Hinkhe dara nwng ang thaijing samani ang gari namani bo bahai hinwi omono ang nama hai gari, but omo khe to blue colour do, hinkhe chwng khe black colour nao ta. Ar tei kisa nokno kok sana pogwi thangkha ang, norok jodi no Maruti Suzuki ni jekuno model thung, jekuno je colour hamjakmani booking khai hinkhe joto colour no mano, advance booking khaidi, 1 mas, 2 mas swkang phano booking khaikhe manwi thango do. Ar iko omono chwng je gari namani Brezza ZXi CNG, obono omo khe blue colour, but chwng khe black colour nao. O gari nai naidi, oro sunroof tongo, chaka alloy wheel manwi mannai, back camera tongo, mane pura ukologo armrest rok joto tongo, features kaham kaham. Omono Omoni dam bwswk wngkha mo? Omoni dam hwnkha hwnkhe kagoj potro soho complete 13.5 lakh thango. Agi GST komiya phuru omo 14.5 lakh tongmani. 1 lakh hai pura komi thangkha omo. Abono tabuk teisa Choitro mas phaina swkang garini price barinai, bariya sini 13.5 lakh kheno manwi tongo. Jara jara nana hwnkha hwnkhe kwrwng di ang bai. O, down payment hwnkha hwnkhe bwswk ma rwnai bo? Down payment hwnkha hwnkhe omo minimum lowest no chwng mane tam sanai lowest je private finance rok hwnkha hwnkhe borok obono 1 lakh kheno twlangwi thangwi mano. 1 lakh rok rwkha hwnkhe sujaknai bwswk wngnai se masa? 15,000. 15,000, 6.5 lakh. Khe 6.5 lakh hwnkha khe nwng khe 10,000 se ma suo. 10,000 ni tola ta. Abono sao ta, mane ang je kom khe nama haino ang borokno bo kom khe rwnai, borok bo jodi no omswk rwkha hwnkhe bongni bo obosong EMI kwlainai ta. Hwnkhe tei tamo sana muchung oboni somonde? Abono, omono Chukma, tongma, iko mileage stylist rok sabai khe na. Abono, obono somoni to kun sana muchungya tei dara, je gari mokol baithang naina muchungnai rok to phaidi showroom o visit khai phaidi. Tamo khe bui jotono nokno bukhuk bai sai mano je mohai mohai hinwi sai mano. Bo niji bukhuk baithang naimani amo alada he da. Hwnkhe phaikha hwnkhe se norok sai manai kwrwngwi nai phaidi ang bai. Je ang gari price komo nama haino norokno bo ang rwnani try khainai. Je mansak ar jara nang nungya document tongma rokno bo ang khai rwi rwano, je nangmani simi no norokno rohorano. Ar tei kaisa sana muchungo ang, omono ani request hwnkha hwnkhe, ani para hwnkhe to Bisramganj side, hwnkha hwnkhe kwbangma borok showroom o visit khai phaio, working phaio, ayang Sutamura rokni ba nini Promonogor, Bisramganj pura side area ta. Hwnkhe norok jodi no darani o video nai tongkha hwnkhe tei ano nugwi tongkha hwnkhe ang Bisramganj side ni no hermani norok ang bai kwrwng di, ang bai kwrwngwi norok sadi je ani para side ni hinwi, hwnkhe norokni bagwi teibo special discount rwnai ang. Hwnkhe oni jaga ni khe riya hai sile, nini para simi nwng naini hai sile. Atwi ya mane ang bo khwnana muchungo je ani area side ni ano nugwi phaio na ang bo khwnana muchungo ta. Oni jaga ni phaikhe borok bo discount mano, ani mane tam sanai ani YouTube channel o thangwi naidi. Kwbangma borok gari delivery namani borok feedback ri kwlangwi thango, ani kam khaimani bahai, ani delivery rwma bahai joto feedback ri kwlangwi thango. Umswk da tabuk stock tong si tei godown o mal kwrwi khe da? Amtwi ya mal tongo. Gari 2026 ni kwtal model phai tongo. Train bo habwi tongo, but stock o bo gari tongo. Oro je phunukmani charta model omo simi ya, Maruti Suzuki o 10ta model tongo. Ar plus Nexa gari, Fronx, nini Baleno rok, Jimny rok, Grand Vitara rok, XL6 rok tongya diba? Omo rok bo chini oro manthogo, omo rok nana hwnkhe bo ang bo kwrwngwi mano. Ar Arena ni hwnkha hwnkhe Alto K10, hwnkhe tei plus nini Swift, Dzire, Eeco gari. Eeco gari to jotono demand khaio business ni bagwi. Brezza, Victoris, omo rok nana khe ang bai kwrwngwi mano. Tini baksa wngsinai, jotono hambai.